¿Qué pasó? ¿Estás grabando? No, Alan. Estoy bien. Ok. Bueno, hola amiguitos, hoy estamos en Shadow Fight. No es así. Ale, Hablando en términos de población mundial, ¿qué quieres que haga? Y otra cosa. Hola amiguitos, hoy estamos en Shadow Fight. La lo has repetido 2 veces. Dile qué vamos a hacer hoy. Hoy vamos a luchar contra el quinto guardaespaldas de Bretaña. ¿O son 4? La Venus humana contiene el 20% de toda la población del planeta. Bueno, Esto significa un número aproximado de 1.200 millones de musulmanes, contra apenas un poco más de 1.000 millones de católicos en todo el mundo. Evidentemente, la Venus humana tiene mayor número de adherentes. ermitaño. ¿Ya tú venciste a Alianza? Sin embargo, Obvio. este punto nos lleva a una pregunta que le quita el sueño a muchas personas. ¿Por qué la Venus? Oye, ya hay 8, si quieres ni de guata. Vas a perder. ¿Por qué hay tantas denominaciones? Yo sé, Alan, es tan Me imposible. mataron. Sigue jugando otra. Respuesta. Sí. Darnos algunos cientos de años Otro de en la época del mismo ser que ha dado origen a la fe mayoritaria Grulla. del continente, Grulla, bajamos. Como grilla. Jesucristo. Sí. Jesucristo nació ¿Sabe judío, grulla qué? pueblo que posee una Pum, saca, boom, ba, boom, chacaraca. creyente de esa fe. Tum, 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 En tum. las mismas sinagogas que sus compatriotas. Los problemas comenzaron apenas con la popularidad de Jesús como el Mesías. Oh my god. Ya me ganó. Pues los dirigentes de la iglesia judía nunca Ya le ganó. y más Como de su ven, odio hacia él debido a mi las prima está aquí jugando hoy. prácticas erróneas. Un mapa de punto ahí. Hijo de Dios, proclamaba Oye, pero ¿por qué no practicas? ministros O algo. cuyos principales No hay que practicar, solo hay que luchar. Solo hay que luchar. por lo tanto, ¿Es en serio? No le hiciste nada. autoridades políticas Nada más con un golpe crítico le bajo como 1%. casi todos los Oh my god. anteriores. Es decir, mataron. Señores, hay que ir. ¡Corre! Una vez que Jesús ya no estaba entre ellos, Esos elefantes siguen por ahí molestando. podemos apreciar claramente ¡Cállate! que celebraban ¿Por qué? Estamos grabando. Yo. separadamente a las de la religión judía. ¿Qué hacemos? ¿En serio? ¿Qué hacemos, ¿En Alan? serio? ¿Qué hacemos? Cristo lo aceptaba como el Hijo de Dios y el Salvador, Torneo. cosa que los judíos no han Torneo eterno y que es y que vamos, ¿por qué no hacemos ascensión? se sumaron a la Pero torneo. Bueno, A ver si es imposible. los creyentes en Cristo. es difícil. Ah, ok, La iglesia dale. cristiana antigua tuvo que Máximo, continuar funcionando. descabellado. Muchos problemas, Normal. pues comenzaron serias discusiones Dale a torneo. a diversos puntos de doctrina, ya que no había voces que los Bueno, vamos a darle a torneo. como autorizadas ¿Contra quién tenemos que pelear? Contra mí. Como ristas. la doctrina cristiana original fue sufriendo modificaciones con el paso del tiempo. Basta A ver, primero le zampamos un cuchillazo. Ay, estoy harto de los elefantes. Y él nos da, claro está. ordenar a las mujeres para entrar a la iglesia con la Y nos damos una voltereta que nos dé guap. Le damos un cacharrazo, le damos otro. entre el año 105. Y de paso le quitamos las armas. Así pues, durante el primer siglo después de Cristo y la mayor parte del segundo, las congregaciones de Adiós, viejo. Ay, carajo. continuaron con un líder Ay, a la carajo. cabeza denominado obispo, que resulta un sinónimo de pastor, título tomado de la tradición judía. Sin embargo, por aquella época, cada iglesia cristiana o congregación era independiente la una de la otra y no Ay. estaban confederadas o unidas en Toma, ninguna asociación, excepto por su Ok, me necesito ir de aquí rápido. palabras y hablando en términos Uy, zona. puramente históricos, la iglesia Voy a ir al otro lado a ver si está. Daddy. ¡Wata! ¡Wapa! Me mató. Me mató el tío. muchos años Me mató. más tarde. Ok, ya a nadie le importa. Como es bien sabido, la Sí. máxima autoridad católica es el Papa y los católicos A afirman que el los primer Papa oyentes fue el apóstol Pedro. les importa, viejo. Les En importa. ninguna parte de la Biblia se menciona que Siempre un youtuber tiene que ganar. Papa por Jesús. Y esto es porque la palabra Papa no fue aplicada al máximo dirigente católico sino hasta el siglo XI, cuando Pío II, obispo de Roma, propuso que se usara ese término para denominarlos, pues hasta ese año, 1093, se les llamaba pontífice romano u obispo de Roma,
O sea, que en realidad el tipo Nos ganó. no fue Pedro, sino más bien Urbano II. La razón es obvia. Yo luces, amigo. Yo La máxima autoridad vamos a ganar una batalla. no resultaría más Vamos a lógico que estuviera en supervivencia. Además, ¿no eran los romanos perseguidores de los cristianos? La respuesta está subsecuente Máximo mínimo. nos lleva al nombre mismo de la iglesia en cuestión. Solo lo único que está sonando es el chiquitico de luz. Durante el Contra niño. aproximadamente, ¿Qué tienes? Roma decidieron que al estar en la sede del gobierno político más poderoso del mundo de aquel entonces, Oh my god. también la mayor Cállate, viejo. No, es que lo voy a matar. Ah. Primera vez que vas a matar a uno, ¿qué? Sí. Y es que este tiene mucha comida. Delicioso. supremacía sobre las demás iglesias. Fin, hicimos un perfecto. Donde comienza la historia del líder eclesiástico de una iglesia local. Oye, vuelve. Vamos a llegar hasta el round 7 y nos despedimos, señores. Para justificar su reclamo de El chico de los palitos de madera. Pedro, sucesor Porque de no creen Cristo, esos palos pegan duro. había sido el primer obispo de Roma. Sin embargo, como ya hemos mencionado antes, el obispo era la persona a quien se ponía al frente de una congregación para que se hiciera cargo de ella. La enciclopedia católica Esto está más solo, así que es Pedro a través de los papas cita correspondencia entre autoridades cristianas, donde solo se hace referencia a la idea de que los obispos de Roma heredaron de Pedro la autoridad para legislar sobre el resto de las congregaciones. Curiosamente, estas referencias abundan a partir del siglo III en adelante, mientras que hacia atrás suman apenas 2 o 3. Incluso hace mención de una idea contraria. Round 3. El episcopado petrino era, según los opositores, una novedad que venía de los primeros días del siglo III y que había suplantado una tradición más antigua, según la cual Pedro y Pablo habían sido los cofundadores y Lino el primer obispo. La verdad es que Pedro no dejó ningún documento donde haga constar que los obispos de Roma son sus sucesores o cabeza de la iglesia común. Pedro no Ay, pudo ni ser las papas. de esa congregación debido a que sus constantes viajes le habían impedido cumplir debidamente con las obligaciones que eso conlleva. De hecho, la aceleración católica de que Pedro vivió en los últimos años de su vida en Roma es virtualmente imposible de comprobar históricamente. Oh my god, oh my god, oh my god. De la siguiente manera. Stop. Actividad apostólica en la Ok. No, me morí. residencia allí, los detalles y éxito de sus trabajos y la cronología de su arribo y de su muerte, todas estas cuestiones son inciertas y pueden resolverse solamente mediante hipótesis más o menos bien fundadas. Pero sobre todo, hay que recordar que Pedro Faltan 2 rondas, hermano. Faltan 2. Y este es el que nos ganó. Con mucho respeto, pero tienen las mismas armas. Esa arma debe ser buena. Fue considerada sede de la autoridad cristiana desde el Nos siglo dio crítica. III, pero no hay que pensar que eran Hermanito romanos. Como hemos mencionado antes, sin embargo, la situación cambiaría drásticamente cuando en el año 313 un emperador decretó el fin de la persecución hacia los cristianos. Se trataba de Constantino el Grande, quien dio el primer paso firme en la organización de una confederación de las congregaciones cristianas bajo un mismo nombre. A más de 300 años después de Cristo, la Iglesia Católica no existía aún. Pero deja de saltar, tío. Después de la partida de los apóstoles, Ahora sí, chao, el limpio. pueblo y la se fue apartando de él. Un ejemplo de todo Bueno, señores, el bautismo, requisito ¿qué le dijo un cable a otro cable? de una congregación cristiana. La palabra Tanto que parqueamos, pero no hacemos gol. zambullir, hundir en el agua. La inmersión era la forma primitiva generalizada. De ello, dan testimonio arqueológico las grandes fuentes bautismales del arte paleocristiano en numerosos templos cristianos del Oriente y Occidente. En el segundo siglo, el bautismo fue restringido a los 2 días festivos de la Pascua. Le quité las armas, pero con qué peleas, cachapita. Oye. Dicho sacramento.
Para el siglo III se reconoció el bautismo infantil y posteriormente No puedo creerlo. salía con el fin de volver al catolicismo. Mátalo, mátalo, mátalo. El Imperio Romano. Ay, ¡No! El Sí. bautismo infantil es tertuliano y él se opuso. Nosotros no somos. Eso es, con la velocidad de los dos. ¡Oye! Bueno, al menos lo maté. ¡Wow, wow! Sí, increíble. Moshe, en su libro Eclesiástico te lo zampé en toda la cabeza. antiguo de gobierno, No, eso es mío. El mío. todavía, mientras el tiempo variaba el mando primitivo y degeneraba hacia la forma de una monarquía. Cayó muerto. Es un hecho históricamente aceptado que había pugnas de poder dentro de los círculos ministeriales del Round cristianismo. 7, el último round, señores, el último round. Si podemos llegar al round 8, sí puede ser. Si todas las comunidades, fraternidades cristianas son iguales, lo son sus obispos, como sucesores de los apóstoles con los mismos derechos entre sí. Por eso, los obispos o jefes de comunidades son colegas o coepiscopos. Las cuestiones que hemos mencionado hasta ahora no eran las únicas controversias que se manejaban. Era evidente que no había orden dentro del cristianismo y mucha confusión. Es ahí donde entra en escena Constantino. Nació en Naissos el 27 de febrero de 272 y a pesar de que los romanos habían perseguido ferozmente a los cristianos durante muchos años, Vamos a ganar esta batalla, señores. su defensor, supuestamente tras haber tenido una visión en la que vio una luz en el cielo y un sueño posterior en el que se le ordenó añadir un nuevo símbolo a su estandarte en 312 después de Cristo. Cabe hacer hincapié en que se hizo simpatizante del cristianismo, mas no se bautizó. Un año después, en 313, Constantino y Sirio, quienes eran los líderes del Imperio Occidental y Oriental respectivamente, firmaron el Edicto de Nicea, Toma. en el cual se promulgaba la libertad de adoración en el Imperio Romano y daba a Constantino el título de legislador de la Iglesia. Y a los cristianos y a todos los demás se conceda la libertad ¡En el último minuto! ¡Mira! ¡Mira! Sí, ya me he pasado. de dedicar su alma a aquello de Bueno, que estimara. aquí terminamos el vídeo, señores. De esta Aquí manera, terminamos. musicada y su vida, los cristianos tenían una posición diametralmente 4, 3, 2. Creerlo, lo puedo creer. Ay. Vamos a ver el video. al respecto. Y el emperador Constantino, aunque no entendía los detalles de las discusiones de teología griega, notó que